Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita. Lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi penatai aku pagi tu peninga ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun kelima. Nyadi tusun keempat cherita tu deleka ka aku naka bala sida gisang ke ditinggal ke orang ke tuai orang ke endang sigi pengayau bejaga ba rumah empaga dia baru mujur nal ngalah ke munsuh ke ka ngalah ke rumah sida manjok dia. Nadai orang ke tuai, nadai nadai orang ke sigi pengayau enggau sida dia. Nyadi benasip ke Gisang nya ulih belaban enggau munsuh iya ke bendar lalu iya mega ke dulu meda munsuh ke bebai ke sempun. Nya endang sigi amat benasip ke iya. Enti Gisang tu nadai kenu ko lingkup rumah sida nya tetunu orang enggau api sida dia pan ambih tembu ke orang. Mayuh diri bala munsuh enta deh. Tang meh nya meh laban Gisang tu ke kira bisi nasib ulih nyaga rumah sida iya ari ke diserang munsuh. Nyadi sida ke datai tadi lalu enda ampit sida iya. Munsuh enda sigi udah ambih lebuh sida ke datai semina ampit meda Gisang ke ngelaban munsuh ke dudi amat iya nya. Lamit manuk sabung tuai rumah Demang. Nya nya ke bisi ampit meda nya mimit sida iya. Tang ambih nya munsuh nadai agi orang ke bukai nya udah dulu rari. Nyadi sida ke datai enggau bala ke meda dia bendar enda muji Gisang. Amat pama mende tu igat pia deh ku sida iya. Tak. Enda disangka dik nyu telaban ke munsuh ngemayuh nya. Enti nadai dik igat enda nemu bekeni meh rumah kita tu pia deh ku orang ke datai ngesah tadi enggau bala sida serumah iya empu meh iya ke datai ngesah ngagai endur rumah sida manchok nya. Nyadi bala ke bukai dia pia meh. Nya meh amat benasib ke bisi gisang tu. Iya deh ko bala sida bundung ne. Au nya bala nembiak ke rebak gisang. Sida bundung jampi senggang kenu ko. Kami enda nemu daya enti nadai gisang. Pia deh ko sida. Nyadi nyu kepuas sida ke berandau dia deh laban sida iya meda gisang nya bisi. Ilang. Udah temu kitai ilang sapa bagi ke ngempu kemari laban duji ke sida ba sarung deh. Nya meh ilang nya temu ukai ukai manuk sabun demang ke ngempu iya ke dulu dengah tadi bisi endur gisang nya ke bulih ilang. Pia mega terabai manah enda ukir terabai nya. Nya ke dibai gisang kenu ko. Nyadi sangkuh sangkuh iya nya. Sangkuh sumpit nya debai gisang. Udah nya ke mati maya sida ke badu nya debai pulai ke rumah. Nyadi diatu gisang nya udah chukup utai ke dikena. Sangkuh sumpit bisi, terabai bisi, ilang bisi. Nyadi gagung orang nya aja kena ulih kena gisang. Laban gagung orang nya besai. Umbas iya ga orang nya. Ari nya tadi iya nyu ngiga kediri gagung ba bangkai dia. Nyadi bisi gagung ke chukup ba iya kenu ko nya enda meh iya. Enggai enda ngena gagung perai kitai. Ka kitai ngena gagung orang ke udah mati baka nya. Tang laban nya mati laban sida iya engka nadai ngachau ti tang mati sakit. Lembau ngena utai orang ke udah mati ne pia eh. Uhh nyadi gisang tu enda nya ke dame iya dikena iya. Nyadi nya manah nya nyadi ke pengingat iya belama. Nyadi terabai nya pan dibun dibun iya debai iya. Kenu ko nyadi sida tu tadi udah meda pemujur gisang ngalah ke munsuh. Diatu kitai nyau ngenang orang ke bejaga ba rumah empaga iya kena enggau. Sekali sida nemu munsuh udah naka rumah sida manchok nya aja. Enda datai ba sida iya din. Kenu ko laban nyu salah jalai orang nya tadi. Dia murang rumah empaga. Enggau orang ke rumah Nuga kenu ko bela ngabas utai ke nyadi ba rumah sida Manjong. Nyadi sida iya meda amat pama meh kita ditu benasib amat telaban ke musuh nya. Kitai nadai dia. Kitai nyu bejaga ba kami din pia ku orang rumah Empaga tang musuh datai ditu. Ti nadai nasib tembu kita pia. Nya meh benasib ke Gisang bisi ditu. Gisang nya ke dulu meda munsuh bebai ke sempun. Pia ga ko sida ai becherita. Nyadi sida rumah Empaga, rumah Manchok enggau rumah Nuga. Kenu ko cherita laban utai ke disadang sida nyadi ba rumah Empaga sekali utai nya enda nyadi din. Enda puas ati sida tu laban sida ke enda enggau bepantap deh. Ati nyu kisik-kisik ka pantap. Nyadi sida tu enda puas ati. Kenu ko laban ke ngandal kediri bepantap ba rumah Empaga din tang utai nyu datai ba rumah Manchok. Nyadi hari nya sida iya lalu ngaga aum. Hah. Jari tu nyau gatal pia deh ko sida. Ka bepantap. Tang utai ke dipa kitai nyu kitu nyu ngagai kita kitu. Pia deh ku sida iya. Nyadi enti beketu endur kitai mantup ke ati lebu endar ga udah besedia. Kitai pun ngiga ulih ga. Kini ke tunga ke bisi aja anang ngira munsuh nya ke udah puni kitai tauka bedau. Pia deh ko sida tu tadi. Kenu ko cherita nyadi nama deh sida iya amat baum ka magang sida. Baum ngayau kenu ko. Nyadi maya nya Gisang endang sigi amat ka enggau sida iya. Apai iya Uging nadai mayuh jako laban udah meda empa Gisang maya sida ke ngayau taja pun Gisang nya diatu nyau 19 taun umur ne. Kenu ko iya nadai mantah agi. Dikira iya Gisang ulih ngetan kediri. Ari nya iya ngemai enggau meh nadai nagang baka ke ngelama tu. Uging nya tadi deh. Sida tu baum ngayau. Nyadi kenu ko cherita sida tu ngayau enda nemu kini ke ukai nuju rumah sida demang nya. Tak barang aja ngiga ulih meh nya. Dini asal nya menua munsuh tiki aja pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu besedia. Utai ke dikena ngayau timpuh lalu dadu ke sida iya. Nyadi udah timpuh nya digaga sida dia kenu ko cherita nadai entu lama ne nama tau ngaga timpuh laban sida endang sigi udah dulu bisi besedia utai endang sigi udah bisi magang. Nyadi gisang pan nyau chukup utai dikena. Nyadi maya timpuh nya ka ka datai kenu ko. Sida iya lalu ngenatai kediri ngagai rumah Empaga kin magang-magang. Din ga endur sida tu begempung. Uhh nyadi maya nya kira pegi pegila timpuh datai sehari tu sida begempung ngagai rumah Empaga pia ko. Nyadi maya sida ke begempung din endang baka ke ngelama tu, utai ke sapa ke bisi pengaruh gema tubuh ubat seruba ingat batu seruba temu bela da basu ba dulang dia magang-magang. Ngambi ke bela ampit utai ke dikena kitai pia ne ko. Tang kenu ko cherita Gisang enda masu ngeya nya laban ngeya nya udah tanchang ke ba punggung iya. Baka ngaga rajut udah nya deh. Suba ga sempial ke utai sirat nya lalu belit ke dia, diatu tanchang ke amat nyadi rajut. Nyadi iya enggai muka nya agi. Kenu ko nya. Nyadi meda meh orang utai ke tangkin gisang ba punggung. Sida iya kenu ko cherita meda nya tentu nya utai ke kena gisang. Dini enda iya bulih nya. Pia deh ko sida iya. Nama ngegisang te enda. Bebagi enggau kitai deh enti utai nya bisi. Pia deh ko sida iya ke meda nya tadi kitai nemu ukai nya ka nyadi lalai enti iya orang kelia besirat deh. Enti te belit ke enggau sirat engka begi nya nyu bisi ayan temeran iya nya. Iya ke kena iya nanjang iya tadi. Kenu ko. Eh. Pia deh ku Uging. Dini gisang nya bisi utai ke dibagi enggau kitai tu. Ukai enda nemu aku tu pengibun ari mit. Pia deh ko Uging. Nai kati ngumbai nadai peda deh ba punggung iya nama nya deh. Nai punggung. Angka nya tak temeran ngapa tanjang ke dia nya nyadi ke ubat pedih punggung. Nadai aku tu nadai meri utai. Pia deh ku Uging. Nama ka beri ngia aku empu nadai. Pia deh ku Uging. Amat ga nya. Pia deh ku sida iya. Nyadi sida nya tadi. Bisi nya puas ati bisi enda laban gisang da peda sida iya maya ke bepantap ngelaban munsuh ba rumah sida din suba tak iya ngetan ke rumah nya. Ari nya bisi ke enda puas ati enda patut nya tok utai ngapa enda nemu meh angka nya bisi utai diberi orang ngagai gisang anang anang tok. Burung ke jakuh suba ke nulung gisang tu. Kada enda beri orang ke iya, iya enda madah deh. Angka nya kebuah iya ka enggau bejaga ba rumah suba tang ba rumah kitai suba tu. Tang apai enda ngasuh enggau maya nya. Pia ku sida iya ga. Nyadi meda ke nya. Ngambi ke bela ampit, bayak ke bisa, bayak ke enda. Ka ubat pedih punggung. Bagi meh ngambi ke bela ampit. Pia deh ko bala sida ke bukai dia. Nyadi igat gisang buka ngedek nya. Bagi kitai ditu. Baso baso ditu ngambi ke bela ngena iya. Ni nemu bisa agi ngedi nya ari kami tu lagi. Iya deh ko sida iya nya nyadi kenu ko meda baka nya. Laban gisang iya empu enda tentu ka nyadi muka nya tanjang endang tanjang mati tanjang gisang nya. Dep peda sida iya. Utai nya udah ditanjang gisang ba punggung iya kenu ko. Baka ke nadai endur muka deh. Ni laban enda nemu nyau enda temu da bunsu agi nya udah tanjang rapit amat. Enggai nyadi da buka nya baka nya deh. Nyadi kenu ko cherita nyau kusil kusil sida iya gisang empu penda tebuka ke nya. Nyau kusil kusil sida ka muka te nya apu. Amat rat pengaruh ditu tanjang da wat igat pia deh ku sida iya. Iya beketu pedih enda ka bebagi ka. Uji tau mandi ba dulang nya sekali deh igat pia deh ku sida iya ke nundi iya ngambi ke pengaruh nya bela da sepuh ke dia. Eh dini dulang nya chukup enda ku mandi pia deh ku Gisang nyau kelalu kita betundi. Ngaku tu nadai meh nya baka kita nya meh pia deh ku Gisang. Nyah. Kati ku aku deh, pia ku apai bula aku. Enda utai tanchang ke temeran nya petua pedih punggung. Pia deh ku apai. Au temeran enti tanchang ba punggung. Ngasuh punggung te kurang pedih pia deh ku nemu nya amat nemu nya bula. Tang ngan gisang nya ukai temeran ngapa nya. Bisi utai bisi isi nya. Iya ke dia. Buak nya iya ke tanchang dia buak. Tang nya udah balut manah-manah pedih ne muka nya kenu ko. Meda baka nya. Hah. Iga ga kita tak nadai runding nyepuh ke rajut gisang nya kia. Pia deh ko. Hah. Uji kitu ke. Igat, igat gisang. Pia deh ko sida ke bukai. Iya nya tadi lalu ngambi ilang pengayau iya. Uhh. Nyadi sida tekenyit meda bekeni ku sida iya nya enggau gisang. Pia deh ko. Tetarit iya kenu ko temeran ke ba punggung gisang. Iya lalu ngeral mutus neka netak nyayat deh. Nyayat tem nama rajut gisang tadi temeran nya ti nitih ke nyamai enda deh sayat. Tang geral enggai putus geral makin geral makin enggai putus. Nya meh sida meda puu pia deh ko sida iya. Amat pama. Duko de nya ikai. Pia deh ku sida iya. Au mikai ke ngeraun tadi. Kati ku ngemai duko de nya ngayau numpul-numpul nya. Pia deh ko bala sida ke ngerara bala sida Achang meh nya dia kenu ko bala sida Mabong meh nya nya. Au bisi nama Mabong. Mabong tu enti nitih ku orang Panggau tang tu ukai tu orang ba rumah Empaga dia. Nundi tudah mikai meda mikai te nyu kusil-kusil iya nyayat. Temeran rajut mi rajut gisang nya. Kenu ko. Meda iya ke kusil. Hah! Uji deh meda kami tu, duko kami tu. Pia deh ko sida Chengil. Nya Chengil ga. Chengil tu ari rumah Manjok. Laban ke bela bisi dia. Mayuh orang udah betugung dia magang. Chengil perlu nguji ngena duko iya. Uji meh. Enti kita nya tajam pia deh ko Mikai. Pama engku tu. Keriah ngagai bulu, besepul bulu. Nya. Kati ku ngumbai engku tu tumpul. Tak ngai nyadi tetak tali rajut Igat Gisang tu. Pia deh tak ngai nyadi sayat. Nya baru bala sida ke bukai sida chengil nguji tersayat sida bekenya ka. Bekerih ngagai bulu besepul ke bulu. Duku ne sigi kena ngayau endang endang sigi amat tajam. Tang nya meh. Dikerih ngagai bulu besepul ke bulu sayat ngagai rajut tudah gisang nya. Enda ga rajut gisang nya putus enggai nyadi disayat. Kenu ko meda baka nya enda alah meto pia deh ko enggai nyadi sigi enggai meri kitai. Enti ka meri kitai. Nyamai deh buka nyamai meh. Pia deh ko. Nyadi meda baka nya semua sida nguji magang laban ka nentu ke nya amat enggai ke orang bukai tak nundi ngeral ke ngapa. Pia deh ko. Nguji magang sida nya. Geral siko baka nya geral siko baka nya. Apu. Enti baka tu anang ka nundi diri. Mantap igat gisang tu. Rajut iya nya udah enda ulih putus. Nama agi tubuh iya deh. Pia deh ko. Eh. Dia meh sida nguji ka nundi. Uji aku nguji mantap tunjuk mimit aja enda tau mayuh. Nyadi ba tubuh enggai ke tak mati lagi pia deh ko. Hei enggai aku tu enggau kita betundi pia. Pia deh ko Gisang dini tau baka nya. Buju ji ba tunjuk nya enggai nyadi baka nya. Pia deh ko ko Gisang. Enti iya bisa ila meh kitai meda maya ke belaban enggau munsuh. Dia meh kitai nentu ke iya. Nya duji ke ba tunjuk enda nentu ka nyadi. Pia deh ko Gisang nyadi kenu ko jerita. Gisang tu nemu nya ke sigi bisa deh. Nemu Gisang tu. Nadai ngumbai nyena bisa. Tang Gisang enggai duji sida iya baka nya kenu ko. Nya udah lebuh maya ke bepantap enggau munsuh ke penudi suba. Bukai enda semetak pego iya laban duko orang nyin tang meh enda geledi gisang. Nya nya buah gisang tu nemu rajut iya nya pengaruh kena iya nya endang sigi amat bisa. Nyadi kenu ko cherita enda ulih meh nya. Pia deh ko. Nyadi nama deh sida iya meda nya enda ulih lalu ngasuh gisang tu. Nanyah nya ngena ai aja meh ba punggung iya timbun pia deh ko. Nya meh basah tudah gisang endur sida iya ka ngulih ke ai rajut nya nya. Kati ko ka bekeni sida iya ka ngulih ke ai rajut nya ukai ungkup sida iya enggai menyadi. Sema jako deputus ke sida iya nya tadi basu sida kiya nadai meh nya bisa ba sida iya laban nya ukai diberi orang ngagai sida iya. Endang ungkup gisang. Nyadi kenu ko mayuh sida tu besebut enti utai nya ka meri kitai enda ibuh ngasal nya enda ibuh ngudu nya deh ngulih kia. Iya nemu mutus diri tauka tanchang nemu tebuka diri nya gerah iya nya baru amat ka meri kitai. Baka gisang nya nadai minta tan anjung kurang nya. Neh peda kita. Sapa enda ga orang nganjung ke gisang nya. Alu empai madah ke nama diri. Kenu ko cherita. Nyadi nama deh. Maya nya udah sida bebasu ke ai rajut dia magang sida iya pan lalu dajar empaga tinduk tumu anang mayuh macham kitai tu udah bebasu ke ai pengaruh nyadi ngedang mimpi diri enti mimpi kitai manah uhh kitai ngarap kitai mujur tang sapa bisi ke mimpi ke enda entu manah anang malu madah laban nya tau naban ke nyawa ti mimpi kitai enda manah. Nyadi iya utai ke enggai kitai enggai ke nyau ngerampit ari nya padah ke manah enti kita bisi mimpi pegila. Pia deh ko nyadi malam tu kitai ngiga mimpi diri empu. Pia deh ko bala sida iya ke ba rumah empaga laban tu ba rumah empaga tuai rumah empaga nyadi ke pun nyadi dia meh sida. Nyadi kenu ko cherita malam nya Sida iya tinduk. Nyadi mimpi sida iya tanya siku manah tanya siku manah. Nyadi Gisang bisi mimpi betemu enggau indu nya baru sekali tu indu nya enda enda malik nyadi ke jakuh. Dipeda iya endang sigi amat bajik indu nya. Buk iya ga panjai. Gamal nadai enu mantah chukup burak kenu ko. Iya ga tak naka iya mah. Tak bejaku enggau Gisang. Eh Gisang. Terabai ke dibai deh nya anang ngeribat diri deh. Enda ibuh bai deh tinggal ke terabai deh nya. Tak sangkuh enggau ilang nya aja meh kena deh. Chukup nya kena deh deh. Nama ngilah ari nya. Laban nya endang sigi sangkuh enggau ilang munsuh suba ke dempu deh nya. Nyadi ni munsuh ila nadai entu nyamai laban ilang enggau sangkuh deh nya. Pia deh ko. Orang nya tadi bejako enggau Gisang. Ingat ke nya tinggal sang nama tu terabai deh nya. Pia deh ko indu nya tadi. Nyadi udah baka nya udah iya ke mimpi ngasuh udah Gisang tu ke dasuh indu nya ninggal ke terabai nya dalam mimpi Gisang lalu dani malik ngagai terabai iya kiya sayau enda nya deh tinggal. Pia deh ko manah bukir ukir terabai nya. Pandai orang nya ngaga terabai. Iya ga terabai iya chukup besai kena ngelindung tubuh iya lantang amat. Tang orang tang ngasuh aku ninggal ke tu. Pia deh ko Gisang. Ah. Manah nang ku nya enti debai. Enda iya dikena dipeda aja pama. Pia ga ko Gisang. Nyadi kenu ko Derita dani pagi sida iya. Dia meh tuai rumah empaga lalu nanya ke mimpi pengelurus sida ke tinduk malam nya. Nyadi tanya siku manah tanya siku manah. Tak manah magang meh mimpi sida dia. Nadai siku madah ke mimpi jai. Nyadi tanya orang Gisang laban sida nya udah bisi pengarap ke Gisang. Tanya ke Gisang. Uhh manah ga mimpi nadai mimpi aku tu jai. Pia deh ko. Semina utai utai ke nyadi ba mimpi ku tak lain ar. Tang nya manah. Terabai enda asuh orang bai ngeribat aku pia asuh orang tinggal. Enda nemu sapa orang nya tang asuh aku ninggal ke terabai. Berapa kali betemu aku dalam mimpi. Pia ku Gisang nyu madah Gisang sekali tu. Iya nadai kala madah ke nama diri. Pia ku Gisang. Iya bekeni ku gamal orang ke betemu deh ngasuh deh ninggal ke terabai nya deh Gisang. Ni pengering gamal orang nya pemesai rangka iya. Ukai antu orang mawang ke peda deh. Pia deh ku sida. Heh. Dini nya ka bisi antu ka remawang indu nya. Pia deh ku Gisang. Terubah aku ke betemu iya dalam mimpi tak burung ke jaku. Pia deh ko Gisang. Au pia. Kada enda burung ke jaku suba au nya ke nulung deh pia. Au manah meh nya asal kitai bisi orang nulung nadai ngawa. Ka iya pama nulung kitai. Ka iya ikan nulung kitai. Ka iya nama semut asal bisi orang nulung. Manah meh nya. Pia deh ko sida iya. Kira benasib. Nadai ngawa nya. Iya ngasuh diri ninga tinggal ga pia deka sida iya nyadi sida tu bela enda nemu. Inu nya tadi endang sigi bunsu kejakuh meh kenu ku sida iya laban tiap tiap gisang tu miring suba kejakuh nya endang sigi bisi datai. Tang nya ukai bunsu kejakuh nya utai bukai tang meh empai madah ke nama diatu kenu ko. Nyadi nama deh. Engka nya aja ga utai ke disebut Gisang laban iya enda nemu nambahka nya. Laban orang nya endang sigi amat nadai madahka iya sapa. Empai madah nama orang nya. Kenu ko nya, nyadi nama deh sida iya lalu nurun. Nyadi terabai Gisang tetinggalka ba rumah sida Empaga dia. Kenu ko. Berasai enti nya enda ingat ila tak rumah ukai jauh. Nyadi tinggalka dia, tinggalka ba tuai rumah enda ninga ba bilik orang bukai. Endang ba bilik tuai rumah Empaga. Neh enti iya ingat gunung nya suba deh apai iya nya uji tinggalka ba gunung ka. Tang iya enda ninggalka nya ba gunung, ditinggalka ba tuai rumah. Nyadi maya nya kenu ko Lukas enggau Mengga, menyadi iya nya suba pan enggau ngayau. Nya laban dua iku nya kira tuai agi, siku nya kira bisi dua Lukas kira bisi 22 taun. Nyadi Mengga tu kira bisi 20 taun baka nya Gisang nya 19 ko kenu ko umur takah sida nya baka nya ko suba. Tang Gisang. Manchal lama suba ke nya kebuah ditanchang apai ngujungka rari ngagai rumah sida Uging kia. Ngagai rumah sida Manchok lalu dibun Uging betul ga Uging laban ke nadai anak. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida lalu nurun magang. Nyadi nadai meh orang ngasuh Gisang nya dulu deh laban endang tuai rumah Empaga ketuai sida iya. Iya meh dulu ngiga kini ke jalai sida iya. Nyadi nama deh sida iya bejalai endang baka ke ngelama tu umbas iya pengelama enu begiga ke menua musuh enu ko. Laban nadai ga entu bangat kelalu semak enggau menua. Amih nadai pun bisi pejalai ke setarang endur sida ngiga menua musuh ke ka dalah kenu ko. Nyadi nama deh nyau lama kelama sida iya bejalai dia meh sida iya. Lalu datai sebelah temuda orang meh nya. Nya endang sigi menua munsuh maya nya kenu ko. Nyadi sida tu endang bejimat amat amat laban enda kala nuju menua nya. Enda nemu rita pengering munsuh menua nya enda temu. Laban kebuah enda temu pengering munsuh menua nya kenu ko sida enda kala ngayau kiya. Nyadi orang ke kala enggau sida bekayau menua menua bukai suba nya. Kala ga sida ngayau. Tang orang ke ngalah sida iya ba menua sida Demang suba tuai betuai ke tuai rumah Demang. Tang sida tu ukai kiya ga. Mayuh ga musuh tu kin kitu. Nyadi nama deh udah sida ke datai sebelah temuda orang nadai entu utai dempa deh endang semua utai ke ba umai ke nama utai ke bisi ba temuda nya ke dempa sida kenu ko. Tang taja pia udah sida makai sida rari ke tisi enda sida sebelah tisi sebelah tisi langkau nya. Sida endang ngerari kediri ke babas ngan ambi utai nya enti buah buak buah empasa nama ambi baik tisi babah ke din makai tebu pia enti udah udah pantap sida taban tisi babah. Tisi babah din. Pia mega kelia nyamai amat lengki chukup mayuh. Nadai rapa deh enti deh di kampung. Lengki tu laban ke nadai musim deh. Bala buah gelengki, buah gentu nyamai magang utai nya dempa. Bisi aja nya. Enti chukup mansau dini nak kenyang deh laban nya. Buah lengki taja pia mit meh mesai tunjuk tudah iya. Tang menyamai manis. Tang nya meh mayuh leka nya. Empa enggau leka nya jampat agi kenyang laban bisi leka deh. Kenu ko ari nya sida tu nadai entu rapa agi ga. Orang ke tuai endang sigi udah teleba diau sebelah kampung baka sida Gisang tu enda meh teleba diau ba kampung kenu ko. Tang sida iya nyu belajar ari utai orang ke tuai baka nya nama utai ke tau nempa. Nyadi nya nama deh nyu kepuas sida iya ke bejalai udah datai sebelah temuda dia meh sida iya lalu tepeda ke. Puting rumah orang nya udah kalu semak. Tang maya nya taja pe nya puting rumah orang maya nya hari nya udah laun amat nyu ka silau-silau. Kebuah sida enda nemu bisi rumah semak nya sida nyu laun datai dia nyu ka silau enda entu dipeda utai. Orang nyu sunyi nya enda temu. Laban orang ke sunyi tadi angka nyu. Berengkah ke enu nudok ke empu baru makai ke ni nadai entu chapuh enggau orang sebelah ruai nadai entu dinga sida iya utai nyu silau deh. Ari nya sida nyu laun enda nemu rumah ke bisi semak nya. Nyadi taja baka nya sida iya ngetu dia ngelalai kediri tang nadai mentu De kenangi kenal laban dekira sida iya ari nyudah maya nya nadai orang nurung ke tanah. Enti ukai orang ke endang sigi nyuluh tauka begiga ke pama semua ikan deh nadai nurun orang maya nya. Pia meh ari nya sida iya nyu ngelalai ke nempu sebelah nya aja nyu enda jauh. Chukup ditu pia ku Empaga endur kitai beranti. Nyadi kenu ko sida iya bela beranti dia nganti maya ke chukup nyu. Depeda deh puting beraya rumah. Sida iya meda puting beraya rumah aja empai nemu pengerapit rumah orang nya. Laban sida enda kala kia agi. Nya sida iya nganti maya ke betul endur empaga nya ka ngemai orang bukai ngabas pengerapit rumah. Kenu ko nya laban. Enggai ga sida tak tumbuh nyerang laban enda kala kia. Enti betul kala enggau buti ngelama tu nyamai temu. Nya enda temu. Tu keterubah sida ngenatai kediri kia. Nyadi chukup meh maya tu. Pia deka Empaga iya lalu ngemai apai ada Gisang nya apai Lukas enggau Menga deh gunung. Nya deh baik iya seduai aja ngabas pengerapit kuta orang. Chukup enda maya ngabah nya. Nyadi seduai lalu bejalai kin. Datai seduai iya peda kuta orang narai entu rapit. Anti digusak amat tak betegi nyai utai nya. Nyadi pulai seduai ngagai endur sida ke nganti dia kenu ko iya seduai lalu becherita manah berita pia deh ko. Nadai entu bangat rapit kuta. Tak anti baka iya digusak amat tak rubuh kuta betegi nyai aja. Pia deh ko Empaga enggau Gunung nya madah ngagai bala sida. Oh manah nya enti pia. Ngambi kitai nyamai ga ngipi kuta nya dulu. Pia deh ko. Iya ngaga kuta baka mekang ke nya. Nya ke ngai aku peda aku pia ko Empaga. Nyamai agi kena bekuta. Enti kitai te enda bekuta sekali nyamai iya nya digaga baka kena. Pia deh ko. Nya. Nyadi sida iya pan nadai nyaga kuta. Pagar nya. Enda dijaga, kenu ko enda nemu nama kebuah sida tu enda nyaga kuta, kitai enda nemu. Kuta pun enda enda tegap. Enda kitai nemu nama kebuah orang nadai nyaga kuta, kuta enda tegap. Nyadi sida tu kenu ko nganti maya ke chukup dini hari endur sida ka ngalah ke rumah sida iya udah besedia ngering diri laban. Beduduk ari kuta ke enda tegap, orang nadai nyaga kuta, ati sida senang mansang ka mansang kia legi. Nadai utai deka nangi, pia deh ko. Jam kitai ke nyau nangi kitai. Umbas ko jam nganu aku. Nyadi taja kuta nya enda rapit, jam ke udah rapit tu nyau udah setengah jam. Pia deh ko, nyadi ngetu ga aku. Peninga au cherita Gisang ba tusun ke-5. Leka ka aku ditu nyadi tusun ke enam dinga kitai baru aaa enti maya ke bisi hari aku ngenatai kita tusun ke enam tauka cerita bukai laban ditu bisi tiga iti nganti ku nembu ke siti nya. Nyadi taja pia aku arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.